tervitame kõiki kuulajaid . oleme eetrisse minemas järgmise Orgaanik Estonia mahepodcastiga , mille eesmärgiks on tutvustada mahepõllumajandust , mahetootmist , mahetooteid ja mahemärki . ja tänaseks saatekülaliseks on mul palutud siia Eesti tuntuima mahetootmise algataja ja suurepärase mahefarmi eestvidaja , Saidafarmi juht Juhan Särgava . tere , tere ka minu poolt . mahe on kui sinu ja Saidafarmi jaoks nagu sünonüümid juba . et kustkohast see ajalugu sinu jaoks tegelikult algab ? sellega on päris tegelikult niimoodi , et kui Gorbatšovi aeg tuli ja piirid rõõmaks läksid , siis meil avanes võimalus minna Rootsi , Rootsi Järnasse , kus oli tollel ajal siis biodünaamilise põllumajanduse tsenter , seal on ka Rudolf Steineri seminar . ja selline biodünaamilise põllumajanduse viljelemine käis ja noh , käib seal tänaseni täie tõsiduse ja täie hooga . Nendel on muidugi ka niimoodi , et ka kuningas on samas paadis et nendel on asja ajada natuke kergem , neil nii kõva meest nagu kuningas ei ole hästi nagu võtta kuskiltki . aga see pilt oli seal tõesti väga vahva , seal oli siis terve rida talusid , biodenamiilisi talusid ümberringi , ümber selle järna umbes kuskil nelikümmend või midagi sellist . tollel ajal oli nendel siis ka biodenamiilise vilja jaoks oma veski saltak , varn ja siis oli pagaritöökoda millega nad siis tegid oma mahedaid saiakesi , kukleid , leibasid ja kõike sellist , et seda oleks võimalik siis rahvale müüa ja ka demonstreerimise mõttes , et mis see siis on . aga sa tõid nüüd uue , uue termini sisse , et , et maheda kõrval on uus termin , biodünaamiline . mis see tähendab ja mille tähendab poolest need erinevad ? sellega on niimoodi , et biodünaamiline on meetod , selline mahedast üks kraad kangem või kümme kraadi kangem meetod , milleni meie siin noh niimoodi laialdaselt nagu jõudnud ei ole . aga see eesmärgiks on jätkuvalt . see on siis see , mille siis omal ajal Rudsteiner niimoodi meetodina ette laotas , kuidas on võimalik saada siis päris tippkvaliteediga toiduained , aga selle esimene kiht on siis mahe . sõna mahe on tegelikult pärit professor Ülo Manderi sõnana selles mõttes , et kui me siin mõtlesime , mis ta siis on öko või , või bioloogiline või see või teine , siis . arvamine oli niimoodi , et neid ökoasju hakkab hästi palju tulema , ökosussid ja ökorihmad ja nii edasi , et siin toidust eristuda et me peaksime omama siis täiesti omaette sõna ja selleks sõnaks siis professor Ülo Mandri pakkuski mahe . aga hüppame nüüd tagasi sinna Rootsi . et põllumajandusega olid sa juba eelnevalt kokku puutunud . et mis seal siis Rootsis oli ja mis siis , mis , mis teadmised ja mõtted te siis siia tõite , et mahetermin ja mahe põllumajandus Eestis arenema hakkas ? meil oli võimalus seal viibida terve nädal et me kuulasime loenguid ja me käisime nendes biotänaamilises taludes ja , ja mis sealt siis silma jäi , jäi see , et agrokeemiat , mitte mingisugust . see , mis oli meil siin , noh , eriline õudus sellel ajal , see oli aastal kaheksakümmend üheksa ja seal noh , mitte hirmugi sinnapoolegi . no rääkimata siis väetistest , lahutavatest väetistest , et oli ikkagi ainult . Sõnnik ja külvikord ja nad tegid ka agarasti teadust sellel ajal , seal oli siis teadlane Puu Peterson , kes oli siis kuuekümnendatest aastatest peale teinud katseid . kus olid siis päris looduslik külvikord , siis oli biodünaamiline külvikord ja noh , mahe , mahe meie mõistes , aga meil on külvikord on samamoodi sama , sama, samade põhimõtetega . ja siis oli see agrokeemiline külvikord ja siis oli neid saake võrreldud ja, ja kaasa arvatud need langusaastad , mis seal siis olid . ja , et see pikad kõverad näitasid siis seda , et võrreldes loodusliku külvikorraga , kus , kus sa mitte midagi ei pane , ei tee , muudkui ainult vahetad külvikorda . siis biodünaamilise saagikus tõusis täiesti noh , väga märgatavalt iga aastaga edasi , kuigi siis tavapõllumajandus ehk väetise majandus , sellest see tõus oli kõrgem , aga nüüd... . aga mis siis selle saagivahe <laughs> suhtearvu saagi ei seada ? tollel korral oli üks koma kolm , no täna <laughs> , täna on see saagivahe kaks ja kolm korda tava , tava ja , ja maheda vahe , aga siis oli noh , kõik need meetodid veel väiksevad , kuid see , mis siis mahedale , noh tollel korral ka biodünaamilisele iseloomulik oli . et kui nüüd neid säilivusi vaadata , seal olid kartuli ja porgandi säilivused ja kõik olid toodud . siis äh, sügisel hoiule pandu ja kevadel äh, kättesaadu äh, . kadude vahe oli ikka väga-väga märgatav , sest need mm, mahedalt või biodünaamilised , nende kadu oli noh täiesti väga tühine võrreldes nendega , mis olid kasvatatud siis selle tava , tavameetodil ehk väetiste ja , ja kemikaalidega . aga mis siis selle köögivilja või viljaga siis äh, nagu juhtub ? lihtsalt seal? ta hakkas riknema ja mädanema ja noh , nii nagu ikkagi . et siis äh, mahetooraine tegelikult ka õieti säilitades ja, äh, säilib paremini ? säilib paremi. oluliselt parem , paremini ja siis , kui nad võrreldesid neid toitaineid seal sees , siis oli ka toitainete osas maheto- to, , toor- , mahetoiduainete to, , toitainete sisaldus oli tunduvalt parem ja rikkalikum kui nende tavadele ja , ja siis puu Peterson ütles , et noh , inimene kui tonne tahtis , noh siis ta pidi neid tonne saama . et see kartul tõmb- , imes ennast vett täis ja läks siis nii suureks , nagu ta siis telliti . ainus asi , et ta ei suuda siis sellisel kujul säilida enam nii hästi , et , et äh, raku kestad on õhukesed haigused tungivad sellest kergemini läbi ja noh , nii , nii ongi . aga ma saan aru , et kõik see inspireeris siis sind , tulles tagasi . see oli ikka väga-väga vahva , see oli muinasjutune pilt , et see vili oli kõik püsti ilusasti , ta oli kuldkollane nagu , nagu vanas vene muinasjutus . ja see oli tõesti noh , nii, nii , nii ilus ja kena vaadata , sest noh , kui meie põllumajandus tollel ajal no, oli sellised head viljad olid raskelt lamandunud ja ja , ja selle juurde käis , ma mäletan , see , see mürgitamine alates kevadel , see on nende puhtimisest , kus need traktoristid siis kõik õhetasid ja ütlesidki , ei saa teisiti , õhtu peab ikka pudeli viina keresse panema , siis saab homme jälle edasi teha . nii et , et see , see vahe oli niivõrd kontrastne , et ma seal juba seal olles ma veendusin ära , et kui , kui saatus veidigi lubab siis , siis ma äh, käendun ringi ja asun siis seda siis järele tegema . ja nii Edama. sa tegidki ? no ja nii ma tegingi ja noh , kui ma sellega nagu peale hakkasin , siis , siis näidati küll noh , otsmiku peale sõrmega <laughs> . küll sitikad söövad ära ja , ja taimed jäävad haigeks ja see ja teine ja kolmas aga... , aga tegelikult ei juhtunudki midagi . ma ei pannud ühtegi väetist , ühtegi , ühtegi kemikaali , mitte midagi , juba esimene asi, aasta noh , selge see tuumbrohtu rohkem oli kui muidu , aga , aga noh , see vili oli kättesaadav ja , ja täiesti olemas , vähem oli teda muidugi kui ta olema peab . et tollel ajal sellised kõvad saagid olid kolm koma kuus ja neli tonni , noh , mahedad saaki ma sain kuskil kahe , kahe tonni ringis . nii et kui nüüd seda saagi hinda ja siis nende mürkide ja , ja väetiste hinda võtta , siis lõppkokkuvõttes see , mis mahemehel peo peale jääb , oli seesama nii et sa said küll suurema käive , aga tegid ka suuremad kulutused , aga kui sa siis sellis lõppkokkuvõttes selle siis ära tassisid , selle poole suurema saagi , siis , siis see saadud rahast , kui need , need kulud maha võtsid , siis oli sa sama , sama tulemus väljas ja siis sellest ma sain juba esimese aasta järel selge veendumuse , et , et see peab olema võimalik . kas kui... kõik need teised põllumehed , kes siis teiega koos olid ? seal väljasõidul ja , ja õppereisil nii-öelda , kas kõik nemad said samasuguse veendumuse , et , et see viljelusviis on ka võimalik ja küsimus on , miks ? ma , neid on , oli ka teisi , teisi , kes mahe , mahedaks läksid ja , ja mahedalt hakkasid tööd , tööle , aga oli ka teisi , kes , kes noh , ei , ei lasknud ennast murgendada , ütleme niimoodi , jah , ja ma millegipärast arvan , et see võis ka olla sellest , et osadel see keelebarjäär oli veidi raskem , vähem ja , ja ainult tõlkeline , aga tõlkeline ei ole ikka nii puhas kui , kui sellisest keelest nagu , nagu selle nädala jooksul õppisin ka rootsi keelest aru saama noh , ikka võrdlemisi , võrdlemisi palju , sest läbitõlkimisega õppimist , noh , nii palju kui rootsi keeles , siis olid teised ettekandjad , kes inglise keeles rääkisid , oli lihtsam ja et see kontakt , sidusus oli , oli väga-väga tähtis sellel hetkel . kas te nägite seal , sellest on möödus nüüd rohkem kui kolmkümmend aastat yeah. . et kas kõik kui tootmissektoreid te vaatasite nii piimatootmist , viljatootmist , köögiviljatootmist ja, . jah , me nägime tootmist. jah , seal on väga-väga vahva köögivi- , köögiviljaaed ja siis on maitsetaimedeaed oli selline galerii maitsetaimi , et anna aga olla ja siis , siis oli , oli roosiaed . siis olid siis maheroosid , me ei osanud sellest midagi arvata , et maheroosid , aga , aga nad olid kah väga ilusad ja kõike puha ja seal tubakaleotus ja millega nad seal need õisi , õisi neid sitikaid maha said , aga , aga noh , väga ilus ja väga vahva . no see oli niimoodi , et ta oli tervik ka selles mõttes , et seal kõrval on Ida kliinik ja siis oli siis puhtalt selline antroposoofiline meditsiin . selle , seal ime oli siis selles , et kuskil üheksakümmend protsenti nendest haigetest , kes olid muidu täiesti lootusetud . Need , need raviti seal terveks ja see on, on tänaseni selline ilmaime seal . nii et jah ja nende noh , keda siis nagu ei õnnestu ravida nende kohta , siis , siis öeldaksegi , et noh , see on meie küsimus õppida , kuidas see asi käib , et põhimõtteliselt kõikvõimalik ära ravida . ja seal oli jah siis selles viimase , viimase päeva tuba , mis oli eriliselt sisustatud , kus siis noh see äramineku moment käib ja siis noh , Fristlina oli , oli omad protseduurid , see oli väga põnev . et see ja, oli natuke teistmoodi maailm ja. kui meil sellel ajal . kas , mis sealt siis kaasa tuli , mis kogemused ja õppetunnid või , või eesmärgid teile kaasa tulid ? Te olite inspireeritud , te nägite hoopis teistsugust majandamisviisi . et mida te Eestisse tagasi tulles ootasite või lootsite ? no esimene kõve mušk on muidugi selles , et see toidu kvaliteet iseenesest on midagi muud , ta on uutne ja tähendab seda , et kui , kui nüüd see rukis , millest leiba tehakse , kui ta on lamandunud ja maas , siis see leib , mis tehakse , ega ta , kui ta nüüd ära sööd , siis ta läbikere käib samamoodi . aga see vaimujõud , kui nüüd õpid , siis ühel juhul tahad pikali olla ja raamatut lugeda , teisel juhul ei jaksa ilusti püsti olla ja see üldse ei sega , see tähendab , oleneb , mida sa sööd kas et, ei ole mitte filosoofiline äh, lähenemine ? seda kindlasti ka , nii et ega , ega noh , see , mida , mida inimene noh , peab enda jaoks õigeks , sellel on väga-väga oluline , aga oluline külg , aga lugu on selles , et see mahedalt kasvanud taim , ta peab aluselt rohkem vaeva nägema selleks , et ennast ära toita . ta ei saa seda noh niimoodi, öö, leostunud, leostunud vä , niimoodi leostunud , leostunud väetistest lihtsalt imeda kõrrega ennast täis nagu baaris vaid ta , ta peab ennast toitma , ta peab juured sügavamale lähema , ta peab rohkem vaeva nägema selleks , et moodustada see toiduaine . ja see toiduaine iseenesest ka vähemas koguses sisaldab rohkem energiat . ja , ja energia ei ole ainult see suhkur , mis meid siin käivitab , vaid ka see , mis meie vaimujõud , millega me nüüd mõtleme ja oma tegusid plaanime ja, ja teeme või , või ka abstraktsioone loome ega see on väga tähtis , see tuleb täpselt samalt , samamoodi sellest toidust , mida sa sööd . mulle tundub , et me oleme jõudnud oma maailmakäsitlusega ja elukorraldusega sinnamaani , kus inimesed on valmis seda uskuma . et siiamaani tundus väga keeruline arusaamine , et me toidust peame saama energiat ja see energia peab meid nagu toitma ja see , mis kvaliteediga see toit on see on tegelikult väga tähtis , sest selle läbi on ka meie elukvaliteet . täpselt niimoodi noh , kui me , kui me nüüd vaatame neid autosid , et noh , me võime ju sõita Žiguliga ja selle ja teisega , aga kellegi jaoks on ka need lamb- lamborginid ja , ja need teised ilu- , ilusad autod . ja noh , ega toiduga on täpselt samamoodi , et eh, noh mm, , suurem hulk rahvast on kah vaja , vaja ära toita ja kellel on issandast ükskõik , mida ta sööb või ei söö ja see ting sees on . jah , ja siis on need teised , kes noh , kui , kui sul on tuba slae kõht täis , ilus auto , võib-olla mingi suvepaik ja siis ise tahad elukvaliteeti saada ka , ka toidu kaudu . sõna otseses mõttes sellist mitte ainult sildis ja pildis kvaliteeti , vaid noh , selle sisulist külge mille , mille kasvatamist on tehtud sellise täie teadmise , täie , täie metoodika , täie uskudekavat uskumusega . ja saadud siis selline toit , millel on täiendav , täiendav vanus . noh ega kunstide samamoodi või, , võid ju plätserdada rulliga , rulliga teha selle täis ja siis kaks täppi peale visata ja rääkida , et see kõrge kunst on ja . ja teine kunst on ikkagi selline , millega on noh parasjagu vaeva nähtud ja siis ta on nauditav ja ja ka sada aastat ja kakssada aastat tagantjärgi nauditi ja noh , toiduga on täpselt samamoodi , et seda saab teha väga põhjalikult ja väga hästi . mis ikkagi edasi sai ? kolmkümmend aastat tagasi te käisite või natuke rohkem veel käisite eee, neid ideid ammutamas ja te tulite sealt tagasi ja Euroopa Liit oli valmis täpselt samamoodi liikuma Euroopas mahepõllumajanduse tutvustamise ja arendamise poole ja siis oligi see hetk , kus riigid pidid siis valima endale , milliseid sõnu nad kasutavad . kas veel on midagi , mida see Euroopa Liidu mahepõllumajanduse nii-öelda tutvustamine ja reeglid endaga kaasa tõid Eestisse ? no niimoodi , et no, siis ma läksin , Leetsar oli minister tollal ajal , läksin Leetsara juurde ja rääkisin ära , söödame puhtaks , mis siis plaanis on ja kõik jäi puha ja ja me käisime nende rootslastega , käisime ka pre president Arnold Rüütli juures õigemini siis ta oli ülemnõukogu presiidiumi esimees . aga käisime ka tema juures seda lugu rääkimas , aga noh siis minister mõtles selle asja üle ja siis ütles , et ei , et see ei mängi välja , et kõik jäävad nälga . ja ma üritasin rääkida küll , et noh , kõik see vana Eesti aeg , see aeg , mis siin eestlased siin olnud on , ongi mahedalt on ainult sööd- , söödud või et kauakene siis seda väetisemajadust olnud on , teisest ilmasõjast alates . jah , ja noh , siis sellel korral jäi see jutt siis katki , nii . nüüd edasi oli siis niimoodi , et äh, avalonfond , Hollandi avalonfond tegi suureministrite kogumise Rudolec'is Tšehhimaal äh, . Tšehhi , Tšehhi valitsejad on , on ka siis kogu aeg äh, Tšehhi tolleaegne siis äh, president ja peaminister ja , et sõid ka põhimõtteliselt mahetoitu ja nendel oli siis täitsa noh , niimoodi valitsevale rahvale oma maheaiad tollel korral . ja siis seal Rudoletsi äh, koosviibimisel äh, räägiti siis nende juurde tulevate maade ministritele asi ära , et vot see põllumajandus , mis teil seal kolhoosi kol, , sovhoosi viisid , seda me ei kavatsegi toetada , aga kui te tahate nüüd raha saada , vaat siis tehke lahti teine uks , selle nimi on orgaanik . ja noh , siis , siis kui ta siis sealt tagasi tuli , siis , siis , siis ta otsis meid uuesti üles . et ühesõnaga , kui raha selleks antakse ja toetusi , siis on võimalik seda teha . on kindlasti , on kindlasti ja , ja noh , siis , siis asun tööle selle esimese , vahepeal on see seaduse tegemisega , eks see siis kopeeritud siin Rootsi kraavi pealt ja osalt siis , siis ka selle taanlaste pealt, taanlaste pealt ja , aga noh , me saime siis esimese , esimese teksti ikka niimoodi kokku , et selle, selle e , selle esitlemine oli siis järgmise ministriga . nimi ei meeldi praegust . jah , ja siis võeti see vastu ja asusime tasapisi tööle , nii et see on täiesti põnev jah , ja nüüd küsimus , miks sellele siis peale maksta ? noh , see küsimus on siis kahekülgne . kõik et... riigid toetavad mahepõllumajandust veel eraldi . ja , ja seda toetati jah , ja see mahepõllumajanduse toetamine Euroliidu tasandilt oli nii , et kaheksakümmend protsenti siis Euroliit ja kakskümmend Eesti . see on nüüd üks külg , teine külg on see , et lisaks sellele tervislikkuse küsimusele , millele noh , on ka vastuvaidlejaid ja kõik ei puha , on ikkagi põhjavee küsimus . see tähendab seda , et paneme neid väete siis vähem või rohkem , aga kõike me ikkagi toiduainetega välja ei vii ja osa läheb ikka põhjavetega . noh tänane rahvakontrolli protokoll , kes siin aha, kaks aastat tagasi tuvastas , et noh seda , Neid jääke on ikkagi tõsiselt põhjamees siin ja seal ja kolmandas kohas ja see on tegelikult asjaolu , millest on ajapikku tarvis vabaks saada . samas Balti meri on ju surnud tsoone täis , seal on täiesti ära surnud tsoonid , mis on , need laigud on ka vaja väiksemaks saada ja kuni ärakadumise enne . noh , siis selle iseseisvuse tekkimise järel esimesed aastatel , kui see vaesus nii suur oli , et väetist üldse ei olnud , siis hakkaski Balti meri paremaks minema <laughs> . aga noh , siis tuli jõukus ja , ja noh , nüüd on siis ta . möödas tasavisem. on kolmkümmend pluss aastat . kui sa vaatad nüüd korraks seda tervikpilti edasi ja tagasi , kuhu me jõudnud oleme selle mahepõllumajandusega , selle väärtusliku toiduga , mis ei tohi sisaldada pestitsiidide jääke ? me oleme jõudnud sinnamaale , et noh , vähemalt minu jaoks on see väga oluline , et ma olen ära suutnud tõestada , et keset seda virr-varri , mis siin ümberringi on , on ka mahedana võimalik ära elada . seda, seda , mida alguses peale öeldi , et sitikad söövad ära ja kõike muu ja see ja teine ja , ja see , seda ei ole võimalik sedamoodi majandada , et sellest keegi ära elab , siis kolmkümmend aastat on näidanud seda , et on ikka küll , kui , kui ikkagi kangesti tahta ja jah , ja ega minul ei ole ka õnnestunud äh, läbi nende aastate seda mahepõllumajandust siis nii täiuslikult teha , ikkagi on neid ja teisi hädasid , kord ei ole kaadrit , kord ei jätku raha ja , ja need , need hädakesi on kah igasuguseid olnud . aga põhimõtteliselt on see võimalik olnud ja noh , me näeme täna ka neid mahe , mahemehi on päris hulga . Neid on aeg-ajalt ikkagi juurde tulnud , need iseenesest see arv on nagu kasvanud , niisamuti on see mahemaa suurenenud , me oleme jõudnud kümne protsendi ümber, ei, 20, 20, ümber 20, 20 , ei kahekümne ümber , kahekümne protsendini selle mahemaa , aga ka nõrk üld on see , et kui nüüd valitsused on ta siin Lätis ja Leedus ja ka Soomes , toetavad seda mahepõllumajandust noh , kordades rohkem , väga-väga jämedalt kuskil kolm korda rohkem kui meil siis meie areng on olnud selline vintsuv ja väga , väga aeglane ja , ja vaevaline , aga ta ei ole seisma jäänud , see tähendab seda , et sellel elujõud on olemas ja , ja ma olen väga veendunud , et , et see aeg tuleb , kui , kui uksed lahti lähevad , sest põhimõtteliselt eh, lisaks sellele toidule teenindame ju keskkonda . see on seesama , mis meil maha , maha panemas , kui me igal , igal aastal peaksime maha panema kakssada viiskümmend kilo väetist hektari kohta tuhat hektarit on kakssada viiskümmend tonni . kolmkümmend aastat , kolmkümmend aastat korda kakssada viiskümmend tonni , siis see on ikka päris korralik mägi , mis oleks tulnud selle , selle maa peale ära jagada . aga see on poolnali ja teine poolnali on see , et igal aastal tarbime kaheksasada tonni agrokemikaane , millega me siis neid taimi siis tohterdame noh , nad ei taha kuulda , et siin agromürgid on , noh ärme siin ütlema agromürk , aga , aga , aga keegi ju , keegi ju tapetakse ära selleks , et teised jälle elada saaksid . nii et selle kaheksasada tonni , see on noh siin null kuus kilo näkku , me peame ikkagi ära absorbeerima selle väikse ühe koma kolme miljoni elanikuga ja noh , siin naljaga pooleks võib öelda , et selleks tuleb siis üksteist liitrit piiritust kõrvale juua . et keemega hakkama saada . sünnis pensionärini , aga . kuule , aga lähme toreda jutuga edasi , Saida Farmi . Saida Farm äh, , sinu loodud äh, , sinu äh, üles töötatud , et äh, mis sinu plaan oli äh, sellise toreda farmiga ? oi , plaan oli väga vägev ma tahtsin ikkagi sellist , sellist värmi , et noh , loomapidamine ja taimekasvatus ja viljad ja noh , siis loomulikult peaks oma äh, pagaritööstus olema ja siis papamaja loomulikult ja noh , põhimõtteliselt kompleksina noh , siis piimatööstus loomulikult ja jah , ja, ja noh , oligi nii , et piimatööstusega hakkasime siis pihta ja noh , paneme ka siis , sest ega meil tapamaja on olemas ja vanal ajal tapsime iga nädal seal paar looma ja külarahvas sai oma osa . kes siis sai pead ja jalad ja , ja liha, liha ja, ja , aga noh , siis , siis tulid need reeglid , mis siis järjest kangemaks läksid ja need , kui ma tapamaja tegemiseni nagu jõudsin , siis oli neid reegleid nii palju , et sellest ei , ei , ei paistnud nina enam välja jah ja no, , ja noh , pagaritööstuse lugu ma ei jõudnudki enam isegi mõelda . aga piimatööstusega , noh , see siis jäi siis nagu põhiliseks ja , ja tuleb välja , et sellega oli võimalik siis edasi minna niimoodi ja , ja , ja ta on tänaseni siis tuksunud ja taimed ja, ja . milliseid tooteid , Saida Farmi bränd on kindlasti näha peaaegu kõikides suurtes jaekettides lapsed lasteaedades ja koolis on ka tuttavad selle brändiga , aga tee väike ülevaade , et mis on see sortiment , mida sa täna äh, nagu pakud väga, ? väga-väga jämedalt on siis , võtame kohupiimad , neid on , need on siis noh nagu neli , et on see Blanco ja siis on ro, rosinaga ja , ja magus ja , ja bakaoga ja siis , siis kui me juustu peale läheme , siis on kah esimene on see Blanco ehk paljas juust ja sinna juurde ja siis teisel juhul on ta köömne , kolmandal juhul on ta tilli ja küüslauga ja neljandal juhul oli ka rosinaga , aga me tegime kaua aega seda rosinad , aga see maht on ikka nii väike , et jälle , jälle seesama tööjõu kallinemine , suruks selle lihtsalt välja ja jäi nii ja noh , siis on pehmed , pehmed valged juustud . Need on siis prantsuse meistri lepas . Michelle baasi õpetuse järele tehtud ja on olnud, kestnud, need, need on ka ilusasti kena olnud , kestnud , nii et need on ka jälle niimoodi , et valge ja siis on üürtidega . jah , no me oleme proovinud neid ka siin lilleliste õite ja muudega , kakaoga , aga need on jäänud ka selliseks hästi väikeseks , nii et noh , et , et retseptina on olemas ja pidupäevadel me vahest endale teeme , aga , aga muidu , muidu mitte , noh ja siis on jogurtirida nii , niisamuti on ta jälle Blanco ja siis on mustsõstraga , aastelbajuga , kohupiimakreemid on, kohu on aastailbaju , mustsõstraga . et kokku on noh , niimoodi sortimendi lehte mööda on neid kolmkümmend kaks tükki , on need ka suurused siis nagu erinevad , jah , noh , siis teeme , teeme lihtsalt , lihtsalt lasteaedadele , pagaritele viie kiloste kottidena , sööta kõige tavalisemalt kohupiima seda nüüd vahe alguses oligi niimoodi , et neid maitsestatud asju läks nagu rohkem , aga nüüd on seda kokakunsti ja kokakunsti viljelejad tulnud järjest juurde ja tundub , et kõik see elu liigub nüüd selle tavalise harilikku kohupiima suhtes suunas tagasi . kus kõik tahavad ise ja, maitsestada . kõik tahavad ise maitsestada , ise teha . nii et meie jaoks on teretulnud , et selle , selle võrra siis natukene lihtsam . ma just tahtsingi küsida tegelikult , et mis see kõige populaarsem maitse ja, on . jah , nii et meil oli , oli nii , et rosina-kohupiim oli noh , ma arvan , et kakskümmend esimest aastat oli juhtiv kogu aeg mm . -hmm. ja noh , siis , siis tulid need juustud köömnega ja tilli-küüslauguga , noh , see kõva partnerina nagu kõrvale . aga nüüd on jah , siin noh , nad on kõik alles , aga , aga jah , see naturaalne ohupiim jah , ja juustuga on ka siis naturaalse suhtes , suunas jälle tagasi läinud , nii et , et see . mida vähem maitseid , mida rohkem ja, naturaalsem . inimesed, inimesed, inimesed uh, usaldavad ennast järjest rohkem ja rohkem ja noh , see on selles mõttes tore . kui nüüd äh, tarbija läheb poodi ja näeb seal suurt äh, piimaletti , siis äh, . Äh, kuidas sina tutvustaksid seda , kuidas , kuidas seda saidafarmi toodet üles leida esiteks ja , ja miks selle , selle suunas see valik teha ? no ega midagi muud nii väga erilist ei ole , kui eristuda nüüd selle poolest , et ta on vahetoode ja neid inimesi , kes nüüd teavad , mis see on või see selle mingisugust tähendust üldse omistavad , neid on suurusjärgus on neid kuskil kaheksa protsenti , kaheksa kuni kaksteist protsenti . teised teavad , et ta on olemas , aga noh , nende jaoks ta ei oma tähendust . ja , ja noh , need küsitlused seal poe juures on jah , jah jo, , jah , mahe , mahe , mahe ja , aga kui sa siis lähed tagantjärele vaatama , mida ta ostab , siis ostab ikka hinna järele , mitte mahe järele . nii et ega ta igasuguseid tulemusi on seal nende uurimistega saadud , aga . aga, neid, aga neid inimesi on , kellel see tähtis on ja nad , nad leiavad ülesse ja, ja mahetoote sa tunned ära , tuletame lihtsalt tarbijatele jah, jah, meelde , eks ju , et Euroopa Liidus on välja antud selline jah. roheline lehekene , mis igal mahetootel peab peal olema ja , ja see eristabki siis sellest teistest toodetest , et mis , mis temal on siis teistmoodi tehtud ? on niimoodi , et selles ei ole kasu , selle tootmise käigus ei ole kasutatud siis väetisi ega agrokemikaali see on see kõige olulisem osa , tähendab see loomatoit on niimoodi kokku kogutud , et selles ei ole siis ei väetise agrokemikaale ja edasi loomad ise on peetud ka siis mahedal viisil , tundub kõige suurem erisus on vabapidamisel on , aga noh seal on terve rida , ridaga muid selliseid nõudeid , mis peavad siis nagu täidetud olema , nad jah lõas olla ja , ja , ja no vaasikust alates , nad on kah siis bokside ja nii edasi . kui palju saida farmis on ? täna on sada kakskümmend lehma jah , ja, ja noh , mingi teine , teine sada , sadakond on siis neid noori , noori loomi , neid ja teisi . noh , me oleme tegelikult kahanenud mm, viimase , viimase paari aasta jooksul , sest noh , ise muutume vanemaks ja sellist väga särasilmseid , vaimustatud noori , kes tahaksid kangesti maale tööle tulla , neid on kuidagi napilt ja neid on kaugelt Ukrainast on need nagu rohkem kui Eestimaa pealt siiamaale leitud ja eks see on ka periood , see võib ju taga , pöörduda , aga hetkel on ta niimoodi olnud ja , ja noh , me oleme niimoodi jõukohaselt lihtsalt teinud . kuidas sa näed , et kas see rohepööre , see ringmajandus , jätkusuutlikkus , energiatõhusus , kõik need uhked nimetused ja slõuganid kuidas need saidafarmi mõjutavad <laughs> ? me vaatame nendest külmalt mööda lihtsalt , aga , aga me teame , et need , neid loosungeid on vaja , neid noori , kes kasvavad , neid on ka vaja inspireerida ja . üks ja teine ja kolmas loosung annab , annab kellelegi selline sädeme ja tõuke , sest noh , tegelikult elada saab ikkagi nii , nagu sa elad . ja siin , siin noh , niimoodi noh , see , et sa lehmale poole vähem süüa annad või see või teine , see no, ei ole aru , arutlusteema üldse ja , ja noh , niisamuti , et sisepõlemismootorid ära kaovad . seda , seda kõike , neid plaane võib ju teha . aga kui täna asemele panna ikkagi ei ole , ei ole asemele panna sellist traktorit , mis on selle , see maa ikkagi ära künnab . siis , siis on sellest , selle , sellepärast isegi pead valuta vara mm . -hmm. ja , ja noh mm, . kuidas sa näed , et Eestis see mahepõllumajandus nüüd järgmise kümne või viieteist aasta jooksul võiks muutuda või milline oleks sinu ideaalne pilt Eestist kui , kui ühest mahepõllumajanduse edendavast riigist ? tähendab , ma kujutan asja ette niimoodi , et me , me peaksime teiste riikidega siis looma võrdsed konkurentsitingimused , see tähendab seda , et see toetuste pagas ja ja see metoodika , need piirangute metoodika , need peaksid olema sarnased , mitte kangemad , ei peaks olema niimoodi paavstist veel kutuvamad paavstid neis asjus vaid noh , selline normaalselt elu elama , noh , see on asja üks külg , aga teine külg on ikkagi minu meelest see võiks alata ikkagi jah , lasteaedadest ja koolidest selle toiduga kaasa arvatud selle selle informeerimisega või õpetusega , mis siis mahepõllumajandus on ja kuidas meie esi , esiisad kõik on siis mahetoitu söönud , et . et kui Mahtra sajas said ikka viissada keppi hoopi ja saadeti Siberisse , tulid sealt elust tagasi . siis oli see mahetoit , mis teda <laughs> nii kõvaks ja kangeks oli kasvatanud , nii et . et praeguse toiduga nüüd , kui me vaatame , kuidas kõik sügavad ja kratsivad ennast igalt poolt . see , see viissada keppi hoopi oleks vist liiast , ma kardan , et et isegi kolmsada oleks ülearu äh, . mis sinu jaoks äh, , miks , miks see mahepõllumajandus ja mahetoite sinu jaoks tähtis on ? see , et , et sa rääkisid , et üldiselt . minu aru, arusaamist mööda on niimoodi , et noh äh, , ega , ega kogu menüüd mahedana täna, täna on noh , keerukas on seda koostada , ausalt öeldes enda laiskus on ka juures , ega ei viitsi ka . aga sul peab olema selline tugi samas nagu olemas , noh nagu , nagu üks, üks klaas puhast vett hommikul hädasti organismil on vaja , et et see , mis nüüd ülearu ja mis on vaja nihutada ühest , ühest kere otsast teise , et kui sul klaaspuhast vett on hommikul keres , siis on see võimalik liigutada niisamuti on , on siis mingisugune hulk vahedat . et siis , kui sul on midagi väga ülearust on kuskil keres , siis sellega pesed selle lahti , sealt kas veresoon ja seina küljest või kus tahes ja , ja siis , siis organism saab jälle edasi elada , nii et see on see pool . aga nüüd , kui nüüd sellised ilusad , ideaalsed maastikku vaadata , siis üks paremaid , paremaid näiteid on Laguna Blanca Arge- , Argentiinas , kus on siis seal , Tompkins Conservation on see suur sündikaat või see oli siis Donald , Donald Tompkins , kes rajas siis tohutud mahe , mahemarmid ja , ja , siis on seal jah , niimoodi , et see on , need pildid on väga vapustavad , et seal külvi korras on kaksteist erinevat vilja , need külvid on tehtud maa , maapinna või maastiku väetistarbekaardi järel . meil on põllud on ju kandilised ja see ja teine ja kolmas , kolmas lihtsalt sellepärast , et ta on selline üksus aga seal , seal on saadud siis seda , et väetis tarbekaardi järel on valitud välja need taimed , mis selles vööndis , need on sellised lae noh kunstilised jooned , ühesõnaga . kasvavad ainult nendest koostatakse sellele alale külvikord ja ka naaber sealsamas vahetu naaber on siis teise külvi korraga . kui niimoodi lennuki pealt vaatad , siis see on veel peale kõiges muu on ta selline kunstiliselt kah ääretult ilus . Nendel on siis ka niimoodi , et neid , neid vilju nad suudavad selgitada siis noh , kuskil noh , see säilitusvaru on kuskil ligemale kaks aastat ja , ja siis nad jälgivad üle maailma , kus , kuidas hinnad on ja nii nagu hind on nüüd sobiv ja noh , ta , ta käis siin , sai ta Vormis külas , siis ütles , et noh , kui on juba üle kahekorraline hinnaerinevus olemas , siis on paras aeg laev tellida jah , ja, ja , ja nad on , nad , neil on õnnestunud siis kõik oma viljad siis enamikus müüa kahe ja poole kordse hinnaga võrreldes tavalise , tavalise vilja , viljahinnaga börsil ja see on nendele andnud siis selle ökonoomilise tugevuse , millega nad suudavad siis neid projekte siis edasi laiendada ja, ja arendada ja selle , selle juurde kuulub muidugi see looduselu , mis siis ümberringi on et metsa , metsaloomad ja kitsed ja kitsed ja linnud ja nii edasi , siis on loomamesi , mesin , mesindus on seal ja , ja noh , niisamuti üks seesama ringmajanduse farm , millest sa nagu rääkisid . no see tõesti võiks olla need kõik kadused , on siin päikesepaneelid ja on siis mõned , mõned tuulikud on ka veel ja . et selle energialõviosa saaks ära võtta siis atmosfäärist , mis nagu , nagu võtta on . noh , siis siin on see , see pagar paga ja ja veski ja sellised asjad võiksid siis olla väikeste üksustena noh , ühes ühes farmis nagu koos , siis saab teineteise jääke ka ära kasutada , nii et see on ta siis see vadak , mida siis põrsas võiks tarbida ja kasvada ilusasti ja , ja need jahutolmud sobivad jälle teisipidi kenasti , kenasti lehmadele ette viia ja , et . kas meil Eestil kuskil on sellist ilusat koostöömudelit ? noh , ei ole nii täiuslikud , tähendab väga paljud need , needsamad talud ja no ega , ega ütleme . meie , meie moodustame ühe , ühe osa sellest unistusest selles mõttes ka , et künname , külvame , kasvatame need loomad ja loomade sõnnikust piisab siis maade väetamiseks ja maad , maades kasvatavast toidust piisab siis loomade toitmiseks , noh , see on juba esimene selline ring . nüüd edasi on siis see piim , mis on . Ja selle , selle teeme siis toodeteks ja müüme, müüme , müüme siis välja ja, ja seda vadakut kasutame siis noorloomade kasvatamiseks no, , noh , kuna sigade kasvatamine väikses mastaabis ei ole enam nagu võimalik , siis tegelikult oleks sigatarbivaadakut muidugi palju rohkem et noh , need ringid annaks hästi kiiresti joonistada , kui neid piiranguid oluliselt vähemaks võtta , mis praegust kehtivad . ma tahtsingi just küsida , et mis need on tänased takistused , mis meid takistaks sinna unistuste maheriigi ja mahefarmide poole liikumast no, ? kui, kui niimoodi konkreeti... otse , otse vastata , siis võin öelda , et , et on see kuussada üheksakümmend kuus lehekülge strateegiakava mis on käskusid , keeldusid täis , mida siis tohib ja mida siis ei tohi ja, ja millistel tingimustel tohib ja , ja noh , osa nendest käskudest , keeldudest on niimoodi , et selgeks saab kolmandas kohtuastmes , kas see oli siis õige või ei olnud . see tähendab seda , et neid , kes , kes nüüd nagu sellist julget riski võtavad , neid , neid julgeid vendeid väga palju ei ole et , et siis on juba mäest laskumine või mõni muu selline spordiala , mis on umbes sama riskantne <laughs> , et on lihtsamalt teostada . nii et ma , ma kujutan ette . ma saan et, aru , et seadusandlus on üks jah, see , mis on takistuseks . mis on läinud nii , nii huvitavalt kirjuks , et noh , meil on siin kakskümmend kaheksa liidumaad on koos , igalühel on ajaloost alates mingisugune mingisugune klausel kuhugi vaja sisse panna , endast vaja jälgi jätta ja me saime kokku siis sellise igavesti vägeva dokumendi . ainus asi , et minu meelest see dokument on noh , mitte tervenisti siis osaliselt tööks kõlbmata mm , -hmm. aga see selleks selgumiseks noh , on praegune periood , mis meil siin on . et see saab selle perioodi lõpuks selgeks , et ma usun , et sellest siis osa roogitakse välja ja edasi mm -hmm. läheb elu elu . üks on seadusandlus , mis veel võiks olla takistuseks no, ? takistustest rääkida on ikka noh , ega me muuta saame ainult seda , mida inimene teeb ja ilma taati me . ja oma asukohta vali... ka ei saa muuta , jaa . ilma taati ümber valida nagu ei saa , et , et , et me tahaksime ikkagi saada , saada selliseid valitsejaid , kes nendest nõuetest ja asjadest veidi paremini aru saavad , kui meie . siiani on , on õnnestunud enda , ennast noh , selgitada ja näidata , nii et täna , täna on niimoodi , et noh , kui me päris tänast päeva räägime uh , -huh. et põllumajandusvahetused jäid kolmandikule meestele saamata . räägitakse mingist kahekümnest jaanuarist ja, ja kes siis kõvasti küsib selle , et ole rahulik . üks juuni on koguni tagumine tähtaeg , kas siin palju kisa teed ? noh , ja samas meil on viiskümmend tuhat töötut , mingit probleemi , nendel on selline menüü , et restoranis pole ka sellist menüüd , milliseid toetusi nad saavad tableti jaoks ja selleks ja teiseks-kolmandaks ja omavalitsused ja riigid ja sotsministeeriumid , see , see on vapustav et, jah . et riigipoolsed siis seadusandlus , siis põllumajandutoetused , mis ka täna viibivad . jah , seda , sest lahtise silmaga ja põhimõtteliselt tahab lahtise silmaga otsa vaadata , et see bürokraatia tuleks mm -hmm. minu meelest , aga see, see ilmselt ennem ei juhtu , kui , kui nüüd põllumajandustootmine noh , oluliselt väheneb mm . -hmm. siis , siis tekib see vajadus neid asju läbi vaadata saidafarm jääb ellu ? jääb ikka , aga eks ta , eks ta muudab oma vormi e, . ta peab täpselt samamoodi kohanema selle eluga ja , ja meil on seal jah , mõned , mõned maa , maad on siin , naabrimees , kah mahemees harib ja need muudab ja natukene oma vormi ja sätime ennast veidi sobilikumalt siis selle , sellesse ilmastiku , mis täna , täna meil olemas on . kas kliimamuutus mõjutab ? see kliimamuutus , kui me nüüd täna aknast välja vaatame , siis , siis selgub ikkagi , et, et . meil on talv nagu tavaliselt . meil on talv nagu tavaliselt ja sellist talve ma mäletan suurusjärgus , kui ma kuskil kuus-seitse aastat vana olin no , olin samasugune , nii et , et see kliima hõljub , aga , aga inimene seda siin oluliselt muuta ei saa , nii et see , et nüüd suured saksad lennukiparvega kuskil maailma otsas muretsemas käivad , mina , mina ei võta seda huumoriga , mina ei võta seda üldse tõsiselt . meie tänase saate ikkagi suur fookus on see , et tarbijad oleksid teadlikud , miks on mahetoit ja mahetooraine eriline . miks nad peaksid valima oma tervise ja oma keskkonna hoidmise eesmärgil oma ostukorvi just rohelise lehega toote ja , ja kuidas seeläbi , kui nemad valivad selle toote , mõjutavad ka nad meie kohalike farmide ja , ja mahetootjate olukorda ja jätkusuutlikku toimetamist . Nad selle läbi mõjutavad eelkõige ikkagi seda , et nii palju kui nad siis neid mahedaid asju tarbivad nii edasi , need on kasvatatud sellisel meetodil , et selle koha peal , kus neid kasvatatakse , maapiim puhkab ja põhjavesi kah tasapisi paraneb . see on võib-olla kõige , kõige suurem jalajälg kõikidest jalajälgedest , mida me siin katsume, katsume siin leiutada , kuidas , kuidas kuskil mingi mingisugust ratast tehti või tehtud mingi jalajälg oli , et see kõige suurem jalajälg on see , mis me maha paneme , kuidas , kuidas see keskkond muutub jah , ja see energia suhtes , noh , see kõik , kõik see lugu , et energia peab kokku hoidma , säästlikult tegema , see on absoluutselt õige , aga ega see ei ole mingisugune uus leiutis , see on , see on meiega kaasas käinud sellest hetkest , kui , kui me oleme nende asjadega tegelenud . nõukaajast alates täpselt samamoodi , et , et kui , kui sa väiksema energiaga said asjaga hakkama , siis kes seda siis ja kui sul on ökonoomsem auto on olemas , loomulikult sõidad ökonoomsemaga ja kui sul on , noh , on LED , LEDvalgustid olemas nende sajavatiste pirnide asemel , loomulikult sa kasutad neid . aga need on need , mis siis võimalikud on , need on need asjad , mida me kasutame , aga et noh , niimoodi . aga mis sa siis tarbijale ütleksid , sellise elukogenud inimesena , kes oma valikuid teeb ? et no, ta oleks noh, teadlik noh, ütle, ja . ütleksin lihtsalt seda , et mm, sinu tervis on stabiilsem . tähendab ja noh , ma , ma ütleksin ka seda , et ma lõpetasin kõrgkooli seitsmekümne kuuendal aastal , ma ei ole mitte kordagi olnud sinisel lehel , mitte ainsad kordagi . ja , ja noh , mingisugused köhad-nohud , see on päev teine , aga see on kah niimoodi , et põhimõtteliselt jalul , nii et niimoodi no, voodi , voodihaigena ei ole , ei ole ennast tundnud need , et ma , ma usun , et selline väga-väga suur panus on see , et , et ma selle mahedaga ikkagi noh , niimoodi tihedalt läbin ja kokku puutun e, . kuigi noh , ma söön ka muud ja ma ole, olen ka suitsu teinud , viina joonud , mida ma praegust ei tee , aga , aga see õnneks ei ole nii palju rüüstanud , et e, tervis on korras . aga soovime siis meie kuulajale tervislikke valikuid , vahemärgisega tooteid ja põnevaid saidafarmi maitsed siis jaeketis või siis ka teie e-poest ? no ja mina omalt poolt soovin loomulikult seda , et Organic Estonia jätkaks oma missiooni teadvustamisel , mis asi see mahe on ja kuidas ta kasulik ja hea on . ja see on väga-väga vajalik just nimelt , et need põllumehi endid on ju mingisugune poolteist , poolteist protsenti , nii et meil on hädasti-hädasti vaja seda seinalehte , visiitkaarti , ruuporit , kes selgitab , kuidas parema teekonna kvaliteeti saada võimalik on . aitäh ! selline oli tänane saade . minu külaliseks oli Juhan Särgava Saida farmist . jäägem terveks , ostkem mahetooteid , millel on roheline leht peal ja hoidkem ka oma keskkonda . järgmise korrani . head päeva !